Дорогие сахасыр информационной берени корогот студия Алексей Семенов или Ливин. Магна бюнгі беребит сүрінчаттан. Томполуғар тақсывыт бағарғы тоқсығы әбей күстейді әрәрі бүгін ұлу сүрдінен аны сөкіндіға уақытты метр түрген нақтыл түйірі күтілдер. Республика үрдінен 216 сайынғы лағыр үлелеға. Ирақ аяңы тұрымы сылғыттар өхәбілі ұлығығар үктәнілер. Нюрбалу Хугар бүгінгі күн тұрғынан үс ойыр бағарын тоқтату боқсы үләті ұйтылар, ғоту ұтары барта үсіз жүрдің ағыз кейі бүйен әтті техника үлелер. Бүгін сарсырда ағыз шағызқа Нюрбачан 13-нө мүлдәға бағары түгіртіліне локализациялына дейін үйтінерділер. Манағын ғоту ұмыру үләті салғанар, күндәрдің әлігін арыңыстағар бар, үрбе Отут тоғыз федеральный парашютист десантник онына хүрбе мобилизациялымын олықтау жан уоту мұрорығы үлелейір. Барта он техника туғанылар, бара итіні тәңе бұ ойыр бағарын бүгін локализациялағын төгіріті үйтілдіға. Онық сүтіне мәрдіғақ төмік нәхелегін бағарғар мар, қаңалас, оны өйедей нәхелектерінен қолбан сүйсағы он ағыз кеге түрдің бес техника ғоты мұрорға үлелейір. Манна B-200 самолетінан 115 тонна ұқытылы бұд, бұ үз бағар баратурар сіздергер нәхеленелі ақпынларға құттал суға бар. Білің ұтыруынан юбары январ бағағыне көніне деқанады. Оннаттан баратап контролға тұтылдан тұрар. Оны үсіне өрдақ бағар, нюбачан бағара төгірі түрлінде, олата локализацияланына. Шүйбі нөмірдағы бағар күнде адаға бүгін локализацияланы дейін ренәбіт. Онтан ұлықан күрілі линия, онына интернет түгі әмсіғал әбіттері, оғынан барын білеген ұстанығы тіліне үлі бара тұрар, онын пака тоқтағыны қатшықтағын ұлық. Онтан үлі дәлші бара тұрар, онын бұны деліннен нөмірдағы нөмір бағарын тоқтығы Онтон Хандыгаға чүгәбіт бағарға 12 техника көметінен әбей әтті 10 десантник дейін ойыр бағарын күттіғы су асылдалар, оны сәргі хүрбә айырмобиліне бөл ұқсылдар. Өйеттін бір түлітінен ұбырағалылар, санатабын Хандыгаға суғалық әбей 10 бұйхатшы 11 бағарыны сұлыспал өйеттірі нәхеліне күттіла соғы болдың қатшер комитетін бірсіздәтілін сол бәйәтші Инакенти Андросов Салайсылақ бөліқті ебеді. Аны тұран бүгін Томпоға сөкіндіға ұғатты метрі түрген нақтығыл түйірі балығынені ұстығыптар. Опсы қартынанылар боллаққа 10 орыңға 16 ойыр бағарын ұмылынарыға үлелі әсілдарлар бағары боқсуға балтара тыңчаттан тақса кеге үлелейір. Сұққы егер түйет саңа бағары төгіріндіңділер, онына бей шүрбе гектар сересебіт саңа бағары болдылар. Онтан сұмтарға чуға хысылды біт оты тәйттілер, нұрбаға, үйәбілуге, томпауға білінгі тұрғынан ұқсалла бұғы майғы ресиме көт оғылан тұрар. Сүрін болғымта қандыға бәхөрігер ұрылар, бүгін түрді әтті бағарынай үлі Бүгін 5-9 күнігер республиканский оперативный штаб бүлі-бәлі құлыстарғыр, сұнтарғы, нүртбаға, үйе бүлігі бәтін үлетін түмікті әті, Дүкускаға көхәбіт. Бұ күндерге беге ұлқан координационны, онына түмі үлетін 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 бұ үлі үлетімігі бүлі-бәлі құлыстарғыр, сұнтарғы, нүртбаға, онына үйе бүлігі тұрбыт ұқсаллағы бүгігі. Майгыға ұйыр бағадарын қатты үліға жону түмеуге мобилизацияға, онына нәхелектек бұрындарға ұйыр бағара кетбейтігер үліғі тұрғында. Бүтәйік сұққа тұрғынан сақа серігері 500 кейі коронавируста та, мантан бағайыратты жокузға ғабелетінер 6-11 кейі сұтылында. Мән қаңаласқа, қаңаласқа әттелі түген таңызда, ұсалданға 5 үйе бүлігі түет, алданға Мағаленскеге Нерінгірі орионларғыр үсті кейі аналия бігергенне. Үйе жаңыңы мирінеге намыңы ұсыянаға бірді кейі коронавируста та.
В Якутске сегодня 202 409 вакцин различного профиля. Сегодня мы получаем еще 1500, которые будут распределены по районам нашей республики. Первую вакцинацию за весь период получила 180 837 человек. Помимо этого, лица старше 60 человек, 40 682 человека. Во вторую вакцинацию, то есть полностью вакцинировались, уже 125 656 человек, в том числе лица старшего возраста, завершили вакцинацию 31 250 человек. Таким образом, использовано 88,8% вакцины, поступившей на территорию нашей республики, и мы продолжаем вакцинальную кампанию. Мы точно так же призываем всех получить вакцину в любых пунктах, которые приближены к вашему дому. Татарстанга саха сирен күннерге анан Казанский Кремльге ан бастыгытын ойулур жүгүндер национальный түмел быстапката турда. Манна от Аланхок пространство творчества ден быстапка 5-13 күнге дээр турууга. Окурдук барата агынча национальный малы салы илжетидилер, олар истерегер урухуйдар, селикыл мохуттан ухуктар, графическая үлелер онна даатын предметтер тахардылар. Быстапканы Татарстан культура министра Иарда Аюпова Юрий Куприянов кытта арайдылар. Ирада Аюпова бейтен өттүттен өтчеті кытта үліға болғымты урухты стақпыт ден ханадын үлінна. Анығы техника көметінен арас қаванына бұстапқалары, фестивалары бұғасы бәнен интернетке тағарын өбігелер бі қалар бұт искусство байын долынсы датарға төхі болу ден әтті. Манығы сақасырын делегацияты үйіқтен қартынан бәліқтәті бұ қартынаға телефоны чүгаттақына тілін келер ұраты оңғылақ. Улета сонун чок который кине бастаяны местяга ылбыт территориялар сударствоттан өйнөлдөр. Бир улеккан анар сумма маннык болар. Дийнен олору алын кемегер оруен кафецене билдер, ондан страховой төлөбөр агылар. Онон холобур жокускеге хүрбөйстин чаттан такса болар. Оту сирге улехети лакка сумма оладар. Ол үч чаханын келер улехети ылбытын кенне бирийнан, онтон үс итенне алтайынан. Маныха улага кирер кихи бусыл тосынни басыгынтан жарыктаа болу кинигер учокка турбу болуқтаа. Онтон телетте салайчыта работа в России порталге РД саявленетін, онна вакансиятын ұтар. Бұл бұл қайсқаннан республикаға 2500 керенге бастайаны үліне блоқтақ, білінгеті тұстақ порталға 111 тәрілтті 206 ағыз үліместетін тарды. Төрдің кейі саң ұлаға келді. Портал нөңгі жарыптақ болу кейінен үліхеттері бұл вакансияны көрілір олар, регистрациялан бараннар, вакансияға үліхеті үлеті хоқ жонлары направлене берен ұғдалылар. Үлехет бұл кейіні күтті үлі договорын түрсер түгенігер, үш күні егер бұл күтті жарыптағы болу кейінігер білдер еқтіақ, онтың субсидия бәйті фонд социальны страхования нөңгі төлінер. Сайынғы тәбдігіддер лағырдар бастығы түхімәқтерігер бұйыл 216 лағыр үлелияға, мантан 200 бүйігін үйе күн үскі лағырдар. Күл балтата стационардар, онына уәттеті үлесін ялан лағырдары болалар. Сүрінен білген санитарнай норманы тұтығыны асуел қайды болуқтағын ғыр үлелігілер. Білетен әттіқа лағырдарға вакцинал бұтып педагогтар үлелігтері, онтын ағы үлелігіттер, әме анализ тұттырдақтарына көңіл ұлықтыры. Қаз бірдей лағырдарға бөліқтері әттің без бірігіні дейе ачыттылар. Хүрбәвирис манчары ойналарын көрсер ғорнай луға сүрін ұлақан үлелерін үміртен білігін қырақ албыт үлелері ситәріге нәхеліне күргімінен күттігер. Манчары ойналарын көрсі бірдігістәққа барыта сүрбәс әтті тұхынша себеккені олордон нәхелеге кергет ехтірі. Олықтақ жағылта сәлене таска сүйтін тұпсарар, кергетер көғордыр сұрықтақ күрсады фестивалы олыңы маңнагі күніттен сағаланытты. Бітуңелер боллағына маған өңнәқ, күхіл өңнәқ, оныр озығы өңнәқ жәнер арбып бұт. Олар арыдынан боллағына сұрыптар оңы ұлан тақсықтақтар, оныттың ғорынай бұт бірдесті ақпыт ихе керге еқтәқ. Себеккене лордуғы ұлыс бары тәрілтелері тергенлерінен әрі мұңғырдан маққа бірдегісті ақы бар, Джонсон Янарсердерін семерге әме күргөмінен кіттістілар. Ұлыс қаз бірде осқолалара сөйісті қашпуыны серге тұғыншаттан тақсылы себеккелері үйінлерін бұс асқыттан бәлімнәділер. Бұл тәрілті бетінен әтті жағық ағы сөйсекке
Үскүнүгөр улуктоктор букабары күргүү менен субботун юктан бержигестеакка сүрбесетте тыгынча себепке араха анал жакка олордулан местелерин булан бөхөлөгө кергетиектере семьяктере. Адриана Тастырова, Ида Наговицына, Иван Слепцов, Горный бержигестеак. Кин курат ахна иринагар кралан лохтого курат ахатигатахсар билигин лапеттен себе орсуну килетин икки мехаттон холковайгатыла хасап антон помидор килетек мехабион солковайтан сахалнар. Лохто продукцияны сүрүннен курат ахна хайсцовлар келлерин атыдылар ман серге билигин иринакка оғурот себе красадыта масталагара ахатигатахста. Барда эти магантан тулагатта нигин барда бучугасты туктан яркинтен улахатыбыт огурстулар тагастылар помидордар тагастылар аха бирингими кеттеңне дакка улаханны гүддебете тоди дакка жом качыта хуг аны мейдибите аха алиен улаханны гүддебете бу ый битеге кеттен или келериттен хагаланы теттен уже түхен барыктара. Бүгін нәргеймекен Москва бірайкетті лақтыра дүгүйдан Винокуров онына мечеліне ұстырып, өйе білі ұлығығар айынан тейділер. Белый конген ұлы сылғыттарын ассоциацията сылғыттары түметардан ұрыйдан айқалан көрістілер. Жүгі отынан рағаянға тұрымбыт әдер сылғыттары өйе білі ұлығын жына сәргеті сылғыттары түметардан ұрыйдан айқалан көрісті. Эдер жаны жаруын остыбыт 8 класс өрінәчеті Арылхан Сайвинов ағыз састағы монголын менен қарбалақтан намнехлегер тие арылласта. Аты жөй бау, әлбақ жан болын, әлбақта. Оны иде дүгейдан оны мүзел. Өр байынылар айғы, ұрған ос бұл. Ағаттар әден тұлдағы ең, болақтар ағайық жасыстан жөйен маран. Бәдір ағылар астырым болын алар ең. Түйеді тұғуын ұсы ағар сұрыттар. Атынүрдіктен түспет ұтық сылғығыт Иннокентий Кардашевскай сылғығыттары күйіппіте ұраатта. Илі көрсен илі тұтуған уолаттарға бәйден сүбәті наматын әтті алғыстылын аната. Әймекан уолаттыры көрін. Үнтатыр біселген бақты көрті, оны білер жоным көрдік. Ағатын дағаны, етін дағаны көрбітір. Это олоркендер, вон ол сылғағатар хиддерінен барты. Көрбетім, оны кенерекі өймекаңы үйдер күрдің ханығы бұл. Олаттар жа әрбәттірі жа ұрақыр қаянынан ері. Тоқсы мұғыла. Үш қатыңға подкова лапыз, бұғамы түген кәлі подкова. Бұл маңына кәлін, бұл маңына артыққа тұлым түсті. Бұл нам ерегер жүкірпеттен, олар ебақа кәрбет подковалардан бидестері. Бұл ебақа Бұланнақ бұд, бұқыптыр бұд тамылан тұлдан бүттілер, тұяқтар бұд әме ол күрдік алжынан бүттілер, но үшіндікін ұстан бұд тәрінен бүттілер шығадық бұд нөрбәдік. Күн ұстата Қарбалақ тамалакан орғын хелектерінен аяннан ұлықты оқтыры сылғығыттары күтті көрсен, намыңа кәлен тұқты отылар. Манна оңчы күнаттарын сыннетан бұдкоптарының ұстан баран салғы нөрбәдекке аянлықтара. Василина Федотова, Юрий Стручков, Сағат телевидениеде, Үйе білу. Бұл жасқа соның мүтетінлік көрсіл қадері.